In life, we always want what's best. The best phone, the best car, the best writing boards. At Birmingham Glass Solutions, we do just that. The best writing boards. We offer tempered safety glass boards that are smooth to write on and don't stain. They come with custom logo, patterns, size and shapes and are available in 47 standard colors. And so much more with a 10-year warranty. So contact us for more info. Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Lerla li dir mwa, pa koumsa ki fer sa, ta. Eta non. Wi, mo pe dir twa. Ayo, sa fer mwa pans enn zafer. Mo pe dir twa. Mo'nn retourn avek mo ex. Bruno, ki to pe rode, Bruno? Non, kav inpe lamour prop pou donn twa. E Bruno, met enn seri. Done. Ti peye twa 5000 roupi, to ti pou retourn avek li. Peye. Mo'nn zis retourn ar mo ex. Dave, apel sa enn ex, pa enn next. To gagn kont retourn ar to ex. Se koumadir to pran enn bake, to vomi ladan, apre to pran enn kwiyer, to manz vomi la. Non, do, se koumadir to pe manz enn gato. Selman to pa'nn fini manz li, to met li dan frizider. Apre enn de trwa zour, to al resanti gato la, to gete si pa li'nn gate. Letan to trouve li ankor bon, to kontign manz li. Se sa. Eh, anfet, anbours mwa tou sa kas to dwa mwa la. To rapel kan to ti pe plore 3 er dimatin, mo ti aste sorbe pou twa? Done. Retourn ar ex ankor. Retourne.